Halo, Halo, assalamualaikum. assalamualaikum. Videonya dari Anbar. Harato mangko den jauh nataraso tawang den tampu hujan pane nandenai hadan co itu nasib si anak dagang. Udah sayang, tolong dengarkanlah suratan di tanggung padan matahari nan denai hadang kandarang tuo tak mungkin den Badi dua mangko badayu nak jale do tapian dengu dua bau bamalu nak jale jo para sayang. Jadikan baban Allah jodoh jo suratan ayah mato lai dentan kasih kau dah takkan mungkin hilang jauh. Dalem ya. Udah sayang, tolong dengarkanlah suratan di tanggung padan matahari nan denai hadang kandarang tuo tak mungkin den lawan Babi dua mangko badayu jale jo tapian dendu dua bau bamalu nak jale jo para sayang. Usaha
kau dah takkan mungkin hilang. Jauh, jauh rantau denai ka jauh. Jalan, jalan indah ka denai jalan. Pulang, pulanglah udah denai sayang. Maafkanlah cinta nan tak jalin. Jauh, jauh rantau denai tak jauh. Jalan, jalan indah ka denai jalan. Terima kasih itu sanak kasadanya. Assalamualaikum.